Ama ili baji 8 vangpo. Anpar ke baji 10 anta pleng ple lang kedam dak. Damji de, de. Damji. Kevang, kevang ve. Vang, kevang ta padak jai ason ho. Padak jai ason de. Lason kevang padak jai school vang vang vangveve pulo tangte nanglitum asomar aphan lo kaporhedunji aphan nanglitum ning hangji ma? Ning hanglo, nelitum ador isu ta toidun un-e, nelitum lasi school ta kehang varelo, apran ta malongloklo. Anon kethan abang hoi hide. Ke non ason si kaiketa nanglitum asomar aphan lo kethan abang me-o-e pulo tangte nanglitum kopisi pupo? Nanglitum asomar aphan lason school along ta padunbom lang ma, ma kopilo mathapo? Lason school along ai padun thekthedetpo, asar vangvedet pulo tangte. Non ke labangso school dak ningkan ko-an pen an ladak nangkedotang ke? Laso asar abang he. Laso asar. Dak Kohora Chandra Sing Rongpi along Kohora Leping Riding patuponlo, pen laso amei along penang an amuluk nangtum theklonglo. Dak ke left wing pen right wing a members atum chot lagi. Kaprek atum pen local committee president, secretary atum dun pen dak development kopipi pon ma mo neli amei meeting along simi thanponlo. Si laso ateng pensi nelitum theklonglo. Rat kachito dolang BJP aphan. Kevangji arni ansusi keklem pon thekji aphansi nelitum mangpon. Tangte sir, Tarapung, Borpung along tame teacher atum chedamde pik si social media along dopik. Laso aphuthak nangli teacher aphan ke. Tarapung arong along aphuthak alam along social media along prang already ne instruction Joint Secretary Nirupama aphan neli war telephone lapen thanlo lapen pachinilo lapen alangtum pen non DPEO lapen dak block mission coordinator la neli block Siddhartha Teron aphan sami neli phone dunlo. Puthot laso aphai inquiry papipo lapen Joint Secretary aphan sami neli toilo. Latum program non kedin angbong dengji dak Chokihola along maksi la teachers atum lapen SMC a president secretary pen chenglok, teachers do-an amen kedo atum an aphan sami latum